Hello viewers, sob osor te aji bi Jisu Krista laga naam para morom salam pongja di ase. Aru sob manu ki Happy Easter Sunday wish kuri ase. Aji toh ama khan karne ekdam dangor din ase. Isor kun toh ama khan karne muri kena jinda hua laga din. To ami akha kuri ase sob manu Isor hi ashish dangor dibi koi kena etu first te etu janai di ase. Aji ami ekta video apni khan sob osor te loi kena ahi ase. Etu toh ja kali para ami WhatsApp group te bishi enaka picture ekta ama khan junto Reverend Doctor Hmar, former ES ABAM, tai toh Delhi te enaka jai kena etu Holi celebrate kurise koi kena enaka bishi picture te bishi WhatsApp group te philai ase. Ami detail para bi yate ki likhi kena ase etu apni khan ke bi dikhai dibo. Aru etu laga clarification ekta dibole ami etu video banai dia ase. To apni khan last tak sabi. Tate ekta WhatsApp group te enaka paise, Reverend Doctor Hmar Asong Changar, former ABAM Executive Secretary, celebrating Holi in Delhi koi kena enaka likhi kena paise. To first te ami kobole mon ja toh, etu sir toh ami bhal para jani kena ase. Moi toh tai laga student ekta ase. 4 years enaka tai laga student moi thakise. To sir Hmar toh ekdam tai spiritual leader ekta ase de. Aro tai enaka misa misa enaka kam tai kura manu nohoi. Tai enaka celebrate kuribole ja bi nohoi. Hoile bi tai laga bacha ama khan ketia hostel te thakise, etu time te dangor wala chokra toh ami naam toh Along enaka ase. Along toh tai toh poila para tai khan bacha time para enaka army laga school te enaka porai di ase school toh. To tate enaka puri kena ja toh tai laga bacha toh army officer ekta hoise. Sir aro tai laga maiki toh Delhi te tai laga bacha ke log kuribole jaise, kun toh army te ase. To etu time te army officer ekjon para etu Holi time te to invite kurise koi, bhat khabole aro ghor te enaka invite kurise. To kura time te tai khan ketia gate te enter kurise, etu time te ini eku bi hesitate nakuri kena, sorom nalagi kena, tai khan ke color khan ko enaka lagai dise. A sign of welcome na, enaka welcome kura nishina ekta enaka tai khan laga festival te enaka lagai dise koi. To etu karne bishi manu ki ki koi ase, to enaka nohoi. Ami kobole mon cha toh, etu likhia dikhi kena apni khan bi buji pabi. Sir Hmar toh misa misa manu nohoi, ami koa nishina. Aro tai toh ekta spiritual leader ekta ase. Aro tai laga wife bi bishi bhal manu ase de. Aro enaka manu ki enaka ram ram kuri kena ja manu bi nohoi de. Hoile bi ami etu WhatsApp group te etu dikha para, aya, etu karne toh ami toh video banai kena ami etu clarification ami kuri dibo koi kena ami etu video banai kena pathai di ase. To apni khan etu video sai kena itya toh Sir Hmar kuntu ase, tai karne misa misa enaka WhatsApp te photo khan naphilabole ami iman tak video banai kena pahunchai di ase. Thank you.